Лаборатория сарсыарда аҕыс чаастан күнүс үс чааска диэри үлэлиир диэн суруллубут да дьиҥэ төгүрүк суутка солбуйса сылдьан үлэлииллэр. Ыарыһах түүн күнүс киирдин биир бастакынан анализтара оҥоһуллар. Маны таһынан күн ахсын сүүсчэкэ кэриҥэ анализ араас көрүҥүн ылан уталыппакка чинчийэллэр. Лабораторнай чинчийии түмүгэ дьиҥ чахчы буолара анализ туттарааччыттан эмиэ улахан тутулуктаах. Биир сүрүн сыыһа иик аналиһыгар оҥоһуллар эбит. Истикилээҥкэҕэ ииктээн аҕалаллар. Ол истикилээҥкэни буллаҕына кинилэр эрдэттэн бэлэмнэнэн бэлэмнээн утуйуохтаахтар киэһэ. Үчүгэйдик сууйан бараннар сылаас уунан ашпаары гынан баран умса ууран кэбиһиэхтээхтэр. Ити тугу тутуспатахтарына ииктэрдэн аналиһа эмиэ сыыһа тахсан сөп. Элбэх бактерияланар. Лабораторияҕа бу күннэргэ саҥа автоматизированнай иммуноферментнай анализатор турда. Ол эбэтэр гепатит араас көрүҥүн, онкология, кор, эхинокок итиэннэ араас сыстыганнаах венерическай ыарыылары чинчийэр. Уруккута бу маны илиинэн барытын раскапкалаан, хаста да термостакка уган уонна сууйан баран оҥор планшеппытын сууйтаран баран оҥорор буоллахпытына, бу бастакы этабыттан анализ тахсыар дылы анализаторбыт бэйэтэ оҥорон таһаарар. Аны туран буоллаҕына бу манна угарбытыгар хас биирдии ыарыһахпыт пробиркатын штрих-кодтуубут. Штрих-кодунан ЛИС диэн анал лабораторнай информационнай системаҕа регистрациялыыллар. Манна ыарыһах аата-суола, карточкатын нүөмэрэ, аналиһын түмүгэ барыта көстөн кэлэр. Бу информация тута быраас компьютерыгар тиийэр. Урукку курдук туохтар хайдаркалар анализ результат кэтэһэ олорбоппут. Маны компьютерынан киирдибит даҕаны результат таҕыстаан тахан кэлэр. Бардаха эмэ распечаткалаан таһараҕын компьютертан. Туохтан лабораторияттан эмиэ бумажный эмиэ кэлэр биир. Бүтэн хаалбат диye курдук. Аҕырнээсигинэн гынан хаалар, урут хобура анализ аары бүтэн хааллаҕына иһин иккистээн баран дубликат баран ылаллар этэ. Билигин хобура компьютерга киирэн хааллаҕына уже ханна барбаппыт. Бу курдук, эмп эйгэтигэр сайдыы саҥа технологиялара олоххо киирэн, лаборатория үлэһиттэригэр, быраастарга итиэннэ ыарыһахтарга эргиччи табыгастаах. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.